Nag-install tag window grills mga boss no. So mao ni atong window grills nga project sa una pero karon ra siya nataod. Kay medyo na busy gyud. So mao na ni bali pito ni siya ka grills, window grills ug duha ka grills sa kuan kurtahan. Mao ning i-installan nato sa una og metal cladding nga ni viral mga boss. So base gusto ninyo magpa-install dia o magpa-assemble dia window grills, message lang mo sa akong page. So mao na ni. Bali unom lang sa ka grills atong gitaod sa bintana kay dito finishingan pa man, expansion bolt atong gamiton. So gibitin sa nato. Bali akong tirada na dire gi-screw nako tapos ang screw gi-ispatan nako para dili siya matanggal og gawatan.